Музыкӕйӕн бирӕ хуызтӕ кӕй ис, стӕй алыхуызон ӕнкъарӕнтыл дзурӕг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ дзы алы адӕймаг дӕр ссары йӕ удӕн райгонддзинад ӕмӕ ӕхцондзинад. Нӕ горӕты ӕрыгон фӕлтӕры фылдӕр ӕмбис уӕлдай хорз зонгӕ сты фӕсивӕдон музыкӕйы бирӕ хуызтимӕ. Цӕмӕй балхӕны, зӕгъӕм, рэп фӕсивӕды зӕрдӕ, бафӕрсӕм нӕ абоны уазӕджы. Зонгӕ уӕ кӕнӕм йемӕ, ӕрыгон курдиатджын зарӕггӕнӕг Хъанухъты Азӕмӕт. Азӕмӕт, ӕгас нӕм цу. Дзӕбӕх. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дӕ сабибонтӕ, стӕй ахуыр азтӕ ӕрвыстай Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Санкт-Петербурджы скъолаты? О, тей. Фыццаг ахуыр кодтон Чиколайы ӕртыккаг скъолайы. Уыди ма кӕнын мӕ фыццаг ахуыргӕнӕги Аза Борисовна хуынди. Цауч саразиод, уой фӕсте ба горӕти ами райдӕдтон ахур кӕнун фиццаг скъолай. Да, 12 анземӕ был кусӕн хӕстӕгтӕ рандӕдӕн Питермӕ, уоми ба ахур кодтон гимназий. И вот, уоми фӕдтӕн гимнази. Той фӕсте ба райдӕдтон цӕун идима молодежный клубмӕ. Уоми ба уже, ну, хӕстӕгдӕр музыки хӕццӕ базонгӕ дӕн. Азӕмӕт, куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын райдыдтай скъоладзаумӕ куы уыдтӕ, уӕд уый ӕнӕмӕнг у ӕрдзон курдиат. Фӕлӕ дӕ уӕддӕр чи сразӕнгард кодта, стӕй дӕ фыццаг рӕнхъытӕ хъуыды кӕныс? Гъуди кӕнун мӕ фиццаг зар райдӕдтон финсун ба скъолай рӕстӕги, уже мӕнӕ Питермӕ ку ниццудтӕн, уӕд скъолай рӕстӕги мӕ ну, берӕ уарзун поэттӕ, уруссаг поэттӕ дӕр, нӕхеуонтӕ дӕр. Ма уомӕ гӕсгӕ райдӕдтон вообще финсун. Азӕмӕт, ер, зӕгъӕм, музыкӕ адӕймаджы зӕрдӕмӕ иу хатт арф куы бахизы, уӕд йӕ царды свӕййы йӕ хуыздӕр ӕмбал. Бӕрӕг у, ды дӕр ӕрыгонӕй йӕ уацары кӕй бахаудтӕ, уый. Фыццаг дӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг уыди джаз, нӕ? Иу рӕстӕг де мбӕлттимӕ дӕр музыкалон къорд сарӕзтат, нӕ? Отей, мӕнӕ молодежный клубмӕ ку райдӕдтан хӕтун ме мбӕлтти хӕццӕ, уӕд райдӕдтан именно инструменттӕбӕл гъазун фиццагидӕр. Удта уже сол, джаз, кантри, алли направлений дӕр ну, гъазтан, фал мӕнӕн хӕстӕгдӕр сӕ именно хип-хоп, рэп. Ма идарддӕр ба группа скодтан, еумӕйагӕй рамбурдан, ма аллихузи направлений дӕр зардтан, фал придерживаться ба кодтан именно хип-хоп, рэп исполнений. И вот. Мӕ фиццаг группа хундтӕй Black Sense, в переводе ба «Черный смысл». Ма берӕ, уотӕ берӕ нӕ разардтан, ну, фӕндӕн адтӕй искӕнун ӕндӕр хузи название. Уой туххӕн ма ӕгӕр замысловат иссӕй, ма иссан Майами Бич. Уой фӕсте ба рауагътан еу къуар зари ами дӕр радиой гъазтонцӕ, гъуди ма кӕнун. Питери дӕр сӕ рауагътан радиобыл. Азӕмӕт, музыкӕмӕ уарзондзинад бирӕтӕ рахӕссынц хӕдзары хистӕртӕй, ды та? Мӕнӕн дӕр мӕ нана Хъанухъти Радимхан адтӕй рӕстӕги Дом культури хецау, музыкальный скъола дӕр фӕцӕй. Еу ӕхсӕз анзи ибӕл ку сӕнхӕстӕй, уӕд райдӕдта фӕндурӕбӕл гъазун. Иннердиги ба мӕ мади мадӕ Хекъилати Вера, е дӕр фӕцӕй музыкальный скъола. Уой хӕццӕ ба гъазуй фӕндурбӕл дӕр, гитарабӕл дӕр, балалайкабӕл дӕр, алли инструменттӕ клавишӕй райдайӕ ма идебӕл фӕууы струнныйти. Алчидӕр зонуй. Мӕ мадӕ дӕр ахур кодта музыкальные идебӕл фортепианобӕл. И вот. Так что ес мама еу минкъий танит в плане музыки. Азӕмӕт, аныхас ма кӕнӕм уӕдӕ хип-хоп ӕмӕ рэпы тыххӕй дӕр. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы музыкалон хуызтӕ кӕрӕдзимӕ хӕстӕг лӕууынц, нӕ? Уынджы музыкӕ дӕр ма хонынц, нӕ? Рэп. О, хип-хоп ма рэп еу еунцӕ ӕной. Хип-хоп рацудӕй цуппар дех, цуппар дехӕй гондӕй хип-хоп. Брейк, данс, диджейнг, MC, удта граффити. Вообще цуппар дех кондӕй. Ордиги ба уже еу рӕнгъӕй ба рацудӕй рэп, именно мӕнӕ MC еуӕхӕн тема. Куддӕр еуӕт. Дӕ зарджыты ныхӕстӕй бӕрӕг вӕййы, Азӕмӕт, ды дӕ мадӕлон ӕвзаджы патриот кӕй дӕ. Нӕ йыл сыстыр зӕрдӕ ис дӕ зӕрдӕ стыр горӕтты цӕргӕйӕ дӕр. Цы у дӕуӕн мадӕлон ӕвзаг? Хъуыди ма кӕнын Питери мӕнӕн минкъий куы цардтӕн, ну, ку базонгӕ дӕн фиццаг мӕнӕ ме мбӕлтти хӕццӕ. Вот зингомау мин адтӕй, хӕмӕ ӕгасӕй дӕр уруссагау дзорунцӕ. Ма, ну, ӕз ба ахур адтӕн уже нӕхердигонау, уотӕхед нӕ фӕдздзоринӕ уруссагау. Фал уой фӕсте ба, ну, зиндӕр-зиндӕр, фал хӕдзари ба уӕддӕр фӕдздзорианӕ нӕхердигонау ма иронх нӕ кодтон. Удта скъолай рӕстӕги ба ку райдӕдтон финсун ӕмдзӕвгитӕ. Удта мин куддӕр никке видидӕр сей хастагдӕр не взаг нур ба мин вообще дӕр ӕй неразличимый люди. Ӕнӕ уомӕй нӕ лӕдӕрун, ну, цард нӕ представлять. Азӕмӕт, музыкӕ адӕймаджы кӕны удӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ сыгъдӕгдӕр нӕ, фӕлӕ абон цымӕ музыкӕйӕн йӕ кӕцыдӕр хай ардауы ӕрыгон чызджытӕ ӕмӕ лӕппуты хивӕнд зондахаст ӕмӕ ӕнӕгъдаудзинадыл иуӕй хатт мӕм афтӕ дӕр фӕкӕсы. Дӕумӕ та? Ну, мӕмӕ уотӕ нӕ кӕсуй уой туххӕй ма мӕнӕн зар именно мӕ зӕрдӕ гъӕр кӕнуй. Да, адӕймагӕн мӕмӕ уотӕ кӕсуй, ӕ зӕрдӕ гъӕуама зар гъӕр кӕна. Именно мӕнӕн хе ӕрдигонау зартӕ ка нцӕ, уоми ба лӕгъузӕй ӕз некӕд нечи фегъустон. Может, ӕндӕр направленитӕ мӕнӕ Америкӕй ка рацудӕй кенӕ уруссагау зартӕ ка нцӕ, уордиги цӕуй ести лӕгъуз. Фал уоми дӕр бабӕй адӕймаг ӕхе зӕрдӕмӕ кӕчи фулдӕр направлени цӕуй, уой ӕртасуй. Ма кӕд адӕймаги фӕндуй ӕхецӕн лӕгъуз кӕнун, уӕд е ӕхе хабар. Зартӕмӕ игъосетӕ, ӕнӕ зартӕй цард ӕнкъардӕй. Азӕмӕт, уӕдӕ адӕмы зӕрдӕтӕм хӕрз цыбыр рӕстӕгмӕ фӕндаг ссардта зарӕг мӕ лымӕн. Дӕхи фыст зарӕг у? О, мӕхуӕдӕг ниффинстон ма растзӕгъгӕй хъӕбӕр ӕхцӕуӕн мин ӕй берӕ беретӕн фӕццудӕй ечи зар сӕ зӕрдӕмӕ, ма мин хъӕбӕр ӕхцӕуӕн ӕй ечи хабар. Е вот. Уӕдӕ ма йӕ абон иу хатт нӕ аивадуарзджытӕн балӕвар кӕнӕм, хонӕм дӕ нӕ сценӕмӕ, Азӕмӕт. Хуцау исаразӕд, хуарз. Мах дӕу хӕццӕ фӕрсӕй-фарсмӕ ма лимӕн, ма лимӕн, рагъуди кӕнай, чи хузи хабари нӕ бафтудан, бафтудан, мӕ рази ку уай, уӕд тухтмӕ дӕр ӕз цӕттӕ дӕн, цӕттӕ дӕн, мӕнӕн мӕ лимӕн. Иссӕй куд ӕнсувӕр, ӕнсувӕр, мах дӕу хӕццӕ фӕрсӕй-фарсмӕ ма лимӕн, ма лимӕн, рагъуди кӕнай, чи хузи хабари нӕ бафтудан, бафтудан, мӕ рази ку уай. Ӕгас дуйне, чи не нӕ бантӕсӕй уохӕнӕй е, мӕ рази ку уай, мӕ еунӕг ӕмбал. Ӕгас дуйне, чи не нӕ бантӕсӕй уохӕнӕй е, мӕ рази ку уай, мӕ еунӕг ӕмбал. Хъӕбӕр ахид мӕ цӕститӕбӕл ечи рӕстӕг рагъазуй, фӕткъутӕ дзӕхӕратӕй куд давӕн, куд нӕ соруй зӕронд лӕг, байронх уодзӕн ӕз некӕд. Ӕз ӕнӕ цума адтӕй ейӕ, фал ибӕл рацудӕй берӕ, махӕй неке кумдта медӕмӕ, хеуӕдӕй нуреуӕнгӕ ма хӕццӕ фӕрсӕй-фарсмӕ ма лимӕн, ма лимӕн, рагъуди кӕнай, чи хузи хабари нӕ бафтудан, бафтудан, мӕ рази ку уай, уӕд тухтмӕ дӕр ӕз цӕттӕ дӕн, цӕттӕ дӕн, мӕнӕн мӕ лимӕн. Иссӕй куд ӕнсувӕр, ӕнсувӕр, мах дӕу хӕццӕ фӕрсӕй-фарсмӕ ма лимӕн, ма лимӕн, рагъуди кӕнай, чи хузи хабари нӕ бафтудан, бафтудан, мӕ рази ку уай, уӕд тухтмӕ дӕр ӕз цӕттӕ дӕн, цӕттӕ дӕн, мӕнӕн мӕ лимӕн. Иссӕй куд ӕнсувӕр, ӕнсувӕр. Я-я-я.